Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы хистӕр кары адӕм лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ. Цалдӕр мӕймӕ цы ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон абон сфӕлхатт кодтой сӕрмагонд практикон фӕлварӕнты фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны национ проектты фӕлгӕты цы сӕрмагонд программӕ ис, уый ныр цалдӕр азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй кусы Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Цы ахуыртӕ дзы цӕуынц, уыдон дзуапп дӕттынц WorldSkills ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ацы ахуыргӕнинӕгтӕ фыццаг хатт не рбадтысты партӕты уӕлхъус. Ног зонындзинӕдтӕм тырнгӕйӕ ӕрмӕг теорийы хуызы нӕ исынц, фӕлӕ ма сӕхи фӕлварынц практикӕйы хуызы дӕр. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдон сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Раздӕр фӕлварӕнтӕ дӕттӕм. Ацы программӕмӕ уый тыххӕй бахаудтӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ куысты хабар зын у. Ӕмӕ ахӕм дӕр адӕймаг истӕуылты йӕхи ахуыр кӕны. Ӕз дӕр специальностмӕ райсдзынӕн, кӕддӕр дӕ хӕдзары дӕр исты кусдзынӕ, плотничы куыстытӕ кӕндзынӕ. Ис инструменттӕ ӕртӕккӕ алкӕмӕ дӕр. Уый дӕр дӕ хӕдзарӕн пайда у. Дӕ хӕдзарӕн дӕр, дӕ сыхагӕн дӕр, йе рдхӕрдтӕн дӕр куы ӕххуыс кӕнай ӕмӕ куы акусай, уӕд уый дӕр хорз хабар у. Колледжӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ у, ацы хорздзинад кӕнынц адӕмӕн, пенсиисджытӕн, ӕмӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы хистӕр кары адӕм дӕттынц фӕлварӕнтӕ ног технологитимӕ баст дӕсныйадӕй. Мӕ ахуырады программӕ хистӕр кары адӕм ахуыр кӕнӕм. Махмӕ дӕттынц абон фӕлварӕнтӕ дыууӕ компетенцийӕ инженерный дизайн кад ӕмӕ веб-дизайн. Мӕскуыйы нын дӕттынц, ӕрбарвитынц фӕлтӕрӕнтӕ ӕмӕ сӕ мах раттӕм нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Ӕхсӕз сахаты цӕуынц сӕ фӕлварӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Кавказы технологон колледжы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой, хъӕдӕрмӕгимӕ чи архайы, уыдон дӕр. Ацы бынаты та нӕлгоймӕгтӕ ахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусын, рагагъоммӕ сын бацӕттӕ кӕнынц хъӕд. Уый фӕстӕ та сӕ сахуыр кӕнынц, хахнывимӕ куыд кусын хъӕуы, уый. Уый фӕстӕ та уыцы хахнывмӕ гӕсгӕ райдайын кӕнынц цавӕрдӕр конструкци. Зӕгъӕм, хъӕдӕй ис скӕнӕн мӕнӕ ахӕм хӕдзары уӕллаг хай. Хъӕдӕрмӕгимӕ куыст ӕнцон нӕу, зӕгъы Цӕгат Кавказы технологон колледжы ахуыргӕнӕг Къӕбысты Лухум. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у рӕстӕг. Чертежты фыццаг сахуыр кӕнӕм ручной инструментыл сӕ райдам ахуыр кӕнын, куыд кусын хъӕуы стамескӕтӕй. Стӕй дарддӕр уже чертежтыл цы ахуыр кӕнын райдам, уым фӕстӕ оборудование сӕ райдам ахуыр кӕнын. Мӕ, ну, раст зӕгъгӕ, кӕстӕртимӕ гыццыл ӕнцондӕр вӕййы, хистӕртӕн дӕр куыстытыл сахуыр сты мӕ сын гыццыл зынгомӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ джисмӕ сразу фӕхатынц ускуыст. Ну, еутӕ гыццыл фылдӕр рӕстӕг фӕхъӕуы ахуыр кӕнын. Ну, сӕ фылдӕр бамбарын, сӕ башан чи райсынч. Национ проект «Демографийы» фӕлгӕты федералон проект «Хистӕр фӕлтӕр» ӕмӕ WorldSkills-ы цӕдисы руаджы хистӕр кары адӕм сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ ацы программӕйы фыццаг хатт нӕ архайынц. Ныр цалдӕр азы дӕргъы аграрон-технологон колледжы разамынды хъӕппӕрисӕй Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдон райстой ног дӕсныйӕдтӕ, уыимӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынц. Программӕ конд у дунейы организаци WorldSkills ӕрыгон профессионалтӕ. Йӕ уымӕн скодтой, сӕ тыххӕй ӕрыгӕттӕ фӕндзай азы фылдӕр кӕуыл цӕуы, райсой ног дӕсниӕдтӕ. Чи дзы дурамайӕджы райста дӕсниад, чи дзы кӕрдзыны дӕсниад райста, чи дзы электричы дӕсниад, ӕндадзӕджы дӕсниад, хъӕды куысты дӕсниад. Ме ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ дӕр куы нӕ цыдаид, уӕд не рбацыдаиккой ӕмӕ ног дӕсниадыл нӕ сахуыр кодтаиккой. Ам Хуыйӕг, электрик, хӕринаггӕнӕг, хъӕддӕсны, ӕндадзӕг ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Ацы ахуыртӕ сты лӕвар. Ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дӕсныйад райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын, уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.